eternidad. He lives eternity. Y Él habita la santidad. And He lives in holiness. Pero mire qué tremendo, también dice que Él habita con el quebrantado y el humilde de espíritu. But it's interesting that it says that He lives with the contrite and the humble in spirit. Pero no vive simplemente, Dios no habita con el quebrantado de espíritu simplemente para decirle, ay pobrecito. When He doesn't live with the humble spirit just to say, oh, poor thing. Yo voy a estar aquí acompañándote. I'm going to be here accompanying you. No, Él habita con el quebrantado y el humilde de espíritu para vivificar el espíritu de los humildes y para vivificar el corazón del humilde. ¿Sabe por qué? Porque Dios es un Dios que vive en la altura. You know why? Because God is a God that lives in the highest. A Dios no le gusta la tierra arrastrada en el piso. God doesn't like the dirt. Tampoco le gusta que sus hijos estemos tirados por el piso. He also doesn't like His children to be dragging on the ground. Le dijo a uno de sus profetas que lloraba delante de Dios. He told to one of His prophets that was crying before Him, ponte de pie y hablaré contigo. And I will speak with you. Wow. Y a veces nosotros queremos que Dios nos hable y que nos toque en nuestra depresión, tirado por el piso, olvidándonos que tenemos un Dios poderosísimo que puede fortalecernos y llevarnos de victoria en victoria y de triunfo en triunfo. Sometimes we are biting the dust and we forget that we have a powerful God that is capable to take us from victory to victory. Tal vez usted vino aquí en este día con su espíritu abatido. Perhaps today you came with a battered spirit to this place. Posiblemente usted que me está mirando ahora mismo en el internet está en una situación donde su espíritu está quebrantado. Or perhaps you are watching me right now through the internet. You are in a situation in which your spirit is broken. Dios nos dice en esta mañana, yo moro en las alturas, en la santidad, en la eternidad. God tells us this morning, I live in the high place, in a holy place. Pero también vengo a estar contigo hoy. But I also come to be with you today. Los de espíritu humilde. Those of humble spirit. ¿Qué quiere decir humilde? What does humble mean? No quiere decir falta de dinero. It does not mean lack of money. Quiere decir uno entre mil. It means 1 out of 1,000. Humilde. Mientras que hay 1,000 personas por ahí afuera buscando solucionar sus problemas de cualquier otra forma, usted que es uno entre 1,000 está aquí en la casa de Jehová. As long as there are 1,000 people out there trying to solve the problems, you are 1 in 1,000. Por lo tanto, yo me considero humilde. Therefore, I consider myself humble. Me puedo poner un traje caro. I can put on an expensive suit. O una camiseta bien barata y rota. Or I can put on a tattered shirt. Pero sigo siendo humilde. But I continue to be humble. Porque todavía veo miles de personas por ahí sin buscar de Dios, pero yo he decidido servirle al Señor. But because I still see thousands of people. ¡Aleluya! Por lo tanto, en este día, si tú te consideras una persona que teme al Señor, therefore today you consider yourself a person who fears the Lord, sin importar tu estatus social, no matter what your social status may be, te has convertido en una persona de espíritu humilde. you have converted yourself into a humble spirited person. Y el Señor viene a vivir contigo, and the Lord comes to live with you, pero viene con un propósito, but He comes with a purpose in mind. hacer que tu espíritu sea alimentado. He wants to make your spirit, or He wants to feed your spirit. Porque Él no puede vivir en la derrota. El Espíritu de Dios no puede vivir en la desgracia, en la miseria. Because He cannot live in defeat. The Spirit of God cannot live in misery, in disgrace. Él viene a nosotros cuando estamos quebrantados. He comes to us when we are broken. Pero viene con el propósito de vivificar nuestro espíritu. But He comes with the purpose to revive nuestro espíritu. And to heal our spirit. De fortalecer al humilde de To corazón. strengthen the humble spirit. ¿Cuántos en este día dicen, Señor, sí, Señor, cúrame, fortaléceme, vivifica mi corazón, vivifica mi espíritu, Señor, hazlo conmigo? Today say, Lord, strengthen me, revive my spirit, revive my heart. Do this with me today, Lord. Qué pasaje poderosísimo. What a powerful message. También dice este pasaje que Dios declara, el Altísimo hace una declaración. This passage also declares that the High One makes a declaration.
No contenderé para siempre con el hombre. I shall not contend forever with man. Dios decidió no pelearse contigo para siempre. God decided not to fight with you forever. Porque en las peleas que tenemos los seres humanos unos con otros, Because in the struggles that we have as human beings with each other, podemos mantener una situación tensa durante mucho tiempo. we can maintain a stress situation, uphold it for a long time. A ver cuál de los dos cónyuges se sale con la razón. Let's see which one of the two in a marriage couple wins the reason. A ver quién puede más, si el papá o el hijo. Let's see who can do more, the father or the son. Pero como Dios sabe But since God knows que Él es eterno y que es mucho más poderoso que tú, that He is eternal and He is much more powerful than you, te dice en este día: He tells you today, yo no voy a contender contigo para siempre. I will not contend forever with you. No voy a estar peleado por tu pecado para siempre. I'm not going to be angry at you forever for your sin. Yo voy a mandar a mi Hijo Jesucristo para pagar por el precio de tus errores, I'm going to send my son Jesus to pay for your mistakes, para darte la oportunidad de que tú entres en nueva comunión conmigo. to give you the opportunity to enter into a new communion with me. Porque si yo continúo peleando, contendiendo con los hombres, Because if I continue to struggle, I continue to contend with mankind, dice el Señor en este pasaje de Isaías, the Lord says in this passage in Isaiah, el espíritu del hombre se le muere, the spirit of man fails, se seca su alma, his soul dries up. y yo no quiero perder la creación perfecta que hice con el ser And I do humano. not want to lose the perfect creation that I made in Adam. Por lo tanto, yo voy a acercarme a su debilidad, a su pecado, a su quebranto. Therefore, I'm going to approach him in his cries, in his sorrow. Voy a dejar mi lugar, mi habitar en las alturas de la santidad. I'm going to leave my inhabitants in the high places. Bajar a los niveles más bajos que sean necesarios. I'm going to come down to the lowest levels that necessary. Por eso escúchame en este día, no importa dónde estés. That's why listen to me today, no matter where you may be. A lo mejor estás en una prisión. Perhaps you are in a prison. A lo mejor estás en un cuarto de hotel mirando el internet. Perhaps you are in a hotel room watching the internet. Y sientes que tu espíritu está quebrantado y tu alma está perdida. And you feel that your spirit is broken and that your soul is lost. A lo mejor has venido a este servicio en este día, en este estado. Perhaps you have come to this service today in this state. Pero el Señor decide en este día dejar su altura y su santidad. But the Lord today decides to leave His place of heights, of highness, Y venir a tu espíritu quebrantado y humilde. and come down to your broken spirit and your humble spirit Para darte vida. to give you life. Para darte vida. To give you life. Para darte vida. To give you life. Para darte vida. Aleluya. Recibe la vivificación de Dios en este día. Receive the life of God today. Dígale eso con lo que está a su lado, para darte vida. Tell someone to sit next to you to give you life. Si estás solito mirando este programa, ve un espejo y dite, para darte vida. If you're alone watching this program, then look into your mirror and say, to give you life. Y dice, ¿por qué Dios se enoja con el ser humano? And it says why God is angry with human beings. Por la iniquidad Because of the iniquity de tu codicia, of your covetousness, me enojé contigo. I am wroth with you. ¿Qué es iniquidad? What is iniquity?